Amanginang alaneng masihoy tanama partang yang passion na batuluhod di Bornginon alani kaparadi ma dirita hamwa kadongan hurian itu hata Yesus Kristus di tikyo tabongoti ma partang yang Borngin passion na batuluhon parningotan panonon ni Tuhata Yesus Kristus tapaihu ma di bagasan rohata martang yang nahohom mahita dengan tabi. Tapuji Tuhata mared hita siya bukit di nomor 26 ayat 2. Marhite-hite guar ni debata ama anak do tot di perbadia amen. Asimar roham diau ali Jehovah ay targugot duahu maras do rohaku do dagiku alaeng guahu tuho do amar hapurusan ali Jehovah niku do hodo debataku marguru tu tangamu do akan nama kaholongiau ali Jehovah sayunang paura kau ay hodo na hujau saya palua maau marhite-hite hati goramu, haleluya, martang yang mahita. Ali Tuhan debata aman nami, nasaluh parasin rohan, nunga ditatap ho hami bangsomon, aidang majua ho mangalehon anakmu nasasadai Tuhan Yesus Kristus tutangan ni perdosa. Asa taunon na halayaon do siat ni bagi, sahat rodi hau pinarsilang. Saya tupai hai marhite-hite asini roham, asa margugu hami jala marbenget ni roha, songon anak haholongan ni roha nami di akasi taunon. Asa marsanga guarmu doho anakmu Tuhan Yesus Kristus doho tot di perbadia marhite-hite hami. Amin. Mari demahita.
di boto Jesus do nanay takku pon ni parjahati ibana. Nungaro si Judas parjehe rap doho aka sordadu, doho aka naposo ni si tuan ni malim mata sulu-sulu doho ragam ni senjata. Ruar ma Jesus rap doho aka sisyan na madapot ton rombongan ni si Judas si ido matu nasida. Isiro na jinadaham muna gabinin na nasida mamanglusi ibana. Jesus halak Nazaretido dungin na Jesus mamanglusi nasida. Audoi di sidi do Jesus audoi mamit tersumuru ma nasida aka martinggan tutano songol sinoroni naporhas do nasida rabat-rabat jela martinggangan mardabuat do nasida nyojar ni pangulus ni hosan ni debata dihelala nasida do habadiaon ni Tuhan Yesus do iasna do hasogiron ni hasangaponna tungsura di pasopu Tuhan Yesus nasida peak Boido Jesus do akasisian nai laho so dapot takupon ni manangise. Alai dang songoni di pahehe Jesus do nasida. Dung tarjor masaluhu sordadu nanang manakuk Jesusi. Memang ma parnidan nasida manglului di tonga-tonga ni akasisian na. Songon nama biar nasida majama Jesus. Songon nama bu do nasida so boto marpikir be. Alai do Jesus mamuse. Isiro nanindu muna jadi idok nasida mak Jesus ala Nazaretiro dungini na Jesus ma mangalusi nasida nung ngahupa buat tuhamu au doi asamolo au nanilu muna loas ma lahu akaun jadi didok ma tuak kasisian nai lau mahamu sonari dang do petuk gogo muna lau mangiutonau alai ubah didok ibana songoni asa jupang ma nidok nahian dangadong namago sian akan dan ilihomitu ahu marid demehita. Jongjong jo Yesus di paraloni dang marsinjata jalahiran na somardongan di tonga-tonga ni puan na jahat marroha na marsinjata na maniok pasak-pasak jalan na mauas di mudar alay atik pesongoni dang tarjua na sida padokon ni biru-biru ni debata na labok jalan na serek marrohai dang barani na sida mangalo hatana diluas na sida do laho akasisyan na gabe hatan itu hani makaliangi nasida songon pari api nang pe di pamuruk si Petrus roha nasida muse
ima nanti na pulai pinggol ni si Malkus na poso ni si Tuhan ni malimi. Dang manigor barani na sida mananako Tuhan Yesus. Di pa mana sida dope partinadan na nilehon ni si Judas itu na sida. Manangisen na huma ima ibana. Takut hamumay. Ramok mahamu mabuan ibana. Jadi dung sah si Judas di jolo ni Tuhan Yesus pitor di haul ma Yesus jala di umma. Di dok. Tabe ma di hoguru. Ali nina Yesus mamadok ibana. Marhua hotuson anggia, oh Judas, pangumaud do HP di baik ko pasaton anak ni Jolmei. Dungi Roma nasida dilaluhom matangan nasida tu Jesus lau manaku bibana, marnidei dibuat si Petrus ma podang na, itapul hom matu na poso ni si Tuhan ni malim sahalak, dipisik kom mapinggolna. Alai di dok Jesus matu ibana, nunga sahibei, pasarung ma podang mi. Ay nasotar pahenaw haroa di roham mangido siya damang asa dipadiri diau sonari lubis yan 12 loksa surusuruan alay sungod dia masaw hatani surati namadok iko masa do songoni jadi dipangido Jesus ma asa dipalua jolo tangan nanahona ratei na pakyon na tangan nanalaboki pamalum sumuang pinggol di si Malkusi dung dipalua di jopu Jesus ma pinggol na pisik siya tano. Di lohot tom ma sumuang gabe malum pinggol ni naposo ni si Tuhan ni malimi. Marhite-hitei malua ma si Petrus siya pamaloson ni sordadui. Marit de mahita. Dung di pamalum Jesus pinggol si Malkusi, ditakuk ma Jesus jala di ihoti. Alai di apoi Tuhan Jesus dope nasida sahlinari, ninna mamadok tuak kasih Tuhan ni malim do tuak kasih Tuhan ni bagas joro, do tuak kasih Tuhan natoropi, akan naung rongom dopak ibana. So na dopak panamut do hamu mendapot tonahu, marpurang jara merebut lubuk manaku pahu. Ganupari do aun yan hudul mengajari di bagas joro. Alai dang ditakup hamu ahu, jaladang Allah hamu palaluh tangamuna tuau. Alai omma tututi kimuna do hasangapon ni haholomon jala asa jupang nani do ni akka surat ni panurirangi. Alai dang besia hatai turohan nasida, ay akka namang gadis dirina tu sibolisido nasida. Dungi ditadikon sa luhut sisianima ibana lahomaporus. Sao maatong nanidok ni Tuhan Yesus uju nanidok nai tergasik do hamu muse midaahu songon natar surati lubuton nama parmahani dungi marserak maaka biru-birui mari demehita.
Ditogi hon nasida ma Jesus natari hotitu si Hanna si matua ni malim kaya pas. Hona pas tap ni opas do Jesus di jolo ni malimi. Suada hasalan ni Jesus dialusna. Siani disuruh si Hannas mamusema buat Jesus tu jolo ni si kaya pas. Dung suadong jupang malimi hasalan ni Tuhan Yesus. Di pajongjong madua si tidangi gap natuk mabay ni bana marutang hosa. Sao mamarutang hosa Jesus. Ditijuri na sida mabuhi ni Tuhan Yesus. Nadeba manopuk. Nadeba mangalisingi huhuk madok. Surangi hami Kristus. Ise do na mamunuho. Disi si Petrus mamorso na soditad de Jesus. Pola di pabuburahon na sodongan ni Jesus ibana. Si Judas pe dung diboto ikon hona ikon uhum hamatiam matu Jesus. Gaya manikok may bana. Siya joloni si Kayapas itogo ma Jesus na tarate tu panguhum latus. Tung namarsipal do tu hatay di joloni panguhum latus. Tagonado si Barnabas parjahati dipilih paluan ni si latus. Asa tu pamajalan angko Tuhan Yesus. Putusan ni panguhumi iko pajalom ma Tuhan Yesus si tuhau na pinarsilang. Hamu ale akadongan marnida sule na tinaw ni tuhatay tama tapasere marohata martangyang. Moleate matuho ale Tuhan Yesus alani holong ni roham na sohadudua ni na madadas ho tu hagugutan tu haporsuhan do hamatian humoko pahu. Di tahun hodo sudiri mas ni roha na patuk mangunai tuahu. Tuho matama hupasahat diriku hosaku doho saluhu tahe na diahu. Ay hodo biru-biru ni debatan na sinia alaniaw. Sayunang maadong manangise na tarbahin manirang aw siya ko. Say homa totong si parmahanaw na mangiring-iring aw siya hanguluan na porsukon tu hanguluan na sundenggan na dilambung mi. Di sima na yung kudyok ko rap doho aka surusuran mi. Jala rap doho aka na makaholongi. Jala makaposi ho rodi sa liling-liling na. Amen. Mari demehita. Kor ina Deborah.
Antara seterangi hatan di bata, mari demahita. Didongani asini rohani Tuhan Yesus Kristus, holong ni rohani Dewata Ama dohot parsauran itu di purbadia ma hamu saluhutna. Amin. Horas madita saluhutna. Hatani Dewata dihita di pertangengan pasion na patuluhot di huriatta di bagasa budarion hubuk dosian Matius 26 ayat 30 sahatu 30 sia sono madidok desi jala didok matuna sida macai marsak situtu doro hakku hirana mate do disomma hamu dungo rap doho tau dungilau may bana saotik tujulu dipatukap mabuhina tutano martangyang ninnama aliyamang namun natarbahen salpuho masih inumonos sianau alay tahe unang marguru to rohakku rohamdo di hati Indonesia di dok songonon lalu katanya kepada mereka hatiku sangat sedih seperti mau mati rasanya tinggallah di sini berjaga-jagalah dengan aku maka ia maju sedikit lalu sujud dan berdoa katanya, ya Bapakku, jikalau sekiranya mungkin biarlah cawan ini lalu daripadaku, tetapi janganlah seperti yang kukehendaki, melainkan seperti yang Engkau kehendaki. Dosahana. Disadatiki adok sapasang suami istri yang sudah parubaya
ngamen engah umur nak dang na baru menikah be alai dang apa lama tua be mardalani mana sidana dua tu sada kobu binatang jala surau do dang apala kompak na sidana dua na mardalani on ai dang marsitiupan tangan alai bu idu na sida marsipak kulingan dungi dibereng inat taima sapasang monyet tongom marsi hutu-hutuan monyeton dungi dok inat taima tu amatai pa mesrani monyetan ate dilus-lus monyet jatanido buru-burui jalan marsi hutu-hutuan nasida tabunai ate ninai natai tu amatai horoa lau mardalan yoppe horoa na sida mang napasol ma horoa mang na dia idu makan adang bersitu bat tangan tabunai ya teh dungi dang apala dia lusia matai saya sip dua matai ala saya tong mardalan na sida na dua dungi dang apala dausan inganan ni monyeton dibereng inatai mamuse sapasang harimau manak sapasang babiat jala jarak ni babiat jatanut tu babiat buru-buruan agak holang dong tak songon monyet nak kaning jala lang marsipak kulingan lah sidana dua dungi seram dubuh ini harimau on dungi dokkon inatai mata matai pa di berkodo harimau asiro hake tapi harimau nama binatang nasi biar disadok aka binatang narung disadok portibion harimau nama nugu-mugu halai bereng majo kolak kalahina dua do di kadang non lak subui rapalahina dua kolak kalahina dua dong alai dang bui nasi dah marsipak kulingan saisip harimau jatanodo harimau betinai dang adok kemesrah adina sidana dua dungi tak tertahan amat tai bahorwa tua odora nati nebak ni inat tahun narohani mana dungi di dok amat tai matu inat tai hasian nina ahapa buat mazubatu dua jala batuon attar tabudang gurhonot tomma beta matu inganan ni monyetan memang dibereng nasi dana dua mesra dope monyet na dua marsi hutu-hutuan dope dang gurma monyet betinai dang gurma nari hutu-hutu inai jala pilih madang gurma baru ina tetong didanggur kolakona monyeti pitro mangakak do monyet jatani langsung majakit tu gijang ditinggal kon monyet betinai ngai bereko ditinggal hodokan dungi beta mamuse tukadang ni harimauan dang gurma harimau betinai dungi didangguri tetong kola didangguri natai harimau betinai pitro mengaum harimau jantani didapotton dungi pitor neng di sarokso harimau jatanido nama dangguri dia melindungi jadi unang alai ripuho aladang ulau selfie do tonaking gabri pona so holong rohaku tuho ni nama teh tu ibana humolong dorohani harimoi nak piagak pada udau nasi dana dua sian monyet sinakaning dia makan hina holongat di bagasan goreng tata Yesus Kristus ahadona nang dohonok kumar hite-hite na dua perumpamaan cina kaning berbeda do tanggapan ni nasida tu situasi na masa berbeda do tanggapan ni monyet do harimau tu pangujunan naro berbeda do tanggapan ni monyet do harimau tu parukilon tu pencobaan tu keadaan naro tu nasida na dua
yang satu menghindar dan meninggalkan pasangannya, yang satu tidak menghindar dan tetap berjaga-jaga, bahkan mungkin dia melawan. Dia mau kalah hina holongat di bagasan goreng totta Yesus Kristus. Daksai nanal binerengi, daksai natakas binerengi nasitong. Boydo idaun sai hirana mesra, boydo idaun sai hirana sitong, HP asli na daun. Anggo tanggapan ni natay naking tu kemesran ni monyeti ina matabuna, HP asli na daun. Holaro pangujunannya satokin langsung ditinggalkan, langsung menghindar. Dia mau kana hina kolongat di bagasan kuarenta Yesus Kristus. Boydo tarida asli ni sasahala jolma molo mengadopi hamolo ni bana. Boydo tarida asli ni sasahala jolma molo mengadopi pangucunan, molo mengadopi sitaunon, molo mengadopi parukilo ni bana. Molo nunga socon parukilo ni rotu ibana. Maka asli seseorang itu akan muncul, maka asli seseorang itu akan nampak. Di peristiwa si taonon ni Yesus adorak sosahat ibana tuhau pinor silang adorak sosahat ibana tuha mateani ditiki di suku parupuani si Petrus doho dongan na doon alus ni si Petrus dakku tadai. Beberapa hari sebelumnya di do si Petrus do dak sahat to tuha mateani molotuk tuha matea pe tuha dang boy au di jolo. Alai ketika persoalan itu datang, ketika parukilon itu datang di dokibana dak kutadda ibana ala dokter gugut ibana murado imadok ibana dak kutadda, murado ibana langsung berubah, murado ibana tidak komit, murado ibana dak setia. Dia mau kana hina holongat di bagasan kuarang totta Yesus Kristus. Idorau benar di dokon sahalak pede bisuk mengetahui sifat seseorang itu ujuni ibana. Keaslian seseorang itu nampak ketika dia menderita. Adong dua tanggapan di jolma sebagian besar taringot tu penderitaan, taringot tu si tahunan. Adong domat dokon bahwa penderitaan adalah ada orang yang mengagung-agungkan penderitaan. Seolah-olah menderita itu sesuatu yang teramat mulia. Semakin hebat seorang menderita, maka seolah-olah semakin dekatlah ia ke surga. Ke surga dunia para dewa. Alanido adong do namar bahudung. Adong do na menahan lapar dan haus bukan hanya satu hari, berminggu-minggu. Adong do orang untuk menderita menahan untuk tidak tidur. Adong do halak berpantangkan makanan, berpantangkan bumbu-bumbu, do takana asing. Jal adong do halak ikut jada do baju-baju asa takas marsi taonon, asa takas menderita, asa sahat tu surga musaina nasida. Saudara-saudara, seolah-olah penderitaan itu sesuatu yang sangat mulia, maka dia paksa dirinya untuk menderita. Yang kedua, saudara-saudara, ada sekelompok orang yang sangat mencintai kenikmatan dalam hidup ini. Mereka tidak mau menderita. Filosofi mereka bagaimana merenggut kepuasan senikmat-nikmatnya dan menghindari kesakitan sedapat-dapatnya. Enggo bodoh ibarat kacitan. Basi boleh kok kacitan di nasida. Alanido nasida, makanlah dan minumlah sepuas-puasnya. Siapa tahu besok kita akan mati. Itu nasida. Dakku boto manang nasarupaon songonero ni halak Batak tumagonad do mago papangan unak papangan mago nanasida. Saudara-saudara,
Bagaimana kita menghadapi sebuah penderitaan? Si taon dona dia depan ni Yesus uju nang terpaja libana uju nang mate ibana uju nang tuhau pinor silang ibana. Bagaimana menghadapi sebuah penderitaan? Adok sahalak pada bisuk markuar si Harold Bosley di dokibana songonon. Penderitaan adalah mendekatkan kita kepada Allah. Maka dalam penderitaan itu kesempatan yang paling tepat untuk berdoa. Penderitaan mendekatkan kita kepada Allah. Dungi dokibana, maka dalam penderitaan itu adalah sumber satu-satunya kesadaran. Adong kotohona, orang yang menderita akibat sakit, maka dia akan sadar betapa pentingnya kesehatan itu. Dung marsahi duiba asabinoto rikko nihahi pason. Anggo hipas do peiba dang binoto rikko nihahi pason. Maka pas do dero nibanai penderitaan adalah sumber satu-satunya kesadaran. Orang yang menderita karena tidak sekolah, maka akan menyadari pentingnya pendidikan itu. Najulu takang duiba sonatamma tiba separsikolan sonari ni sol-solam ma dak kaulah habe mulak poso masuk mo situ sekolah nindana sida. Pentingnya pendidikan itu. Maka jalahu pikir ngolui petung macayar gado, ngolui petung macari kodo, jaladak polai kojolomate kita asata sadari arga ni nguluon. Takoto arung busongnya kamang do takenang ajolomate mehita stokin asata boto arga ni ngului. Dungi mulak manguse songosi lacarus do tahe. Mulak mau jauh muse Tuhan nguluan asa hudok ko muse tu kasih solhotu asa peu baruhana muse inna. Tak polai kojolomate asa tasadari rikko ningului. Alani do dihamok kana hina holongat di bagasan goreng tuata Yesus Kristus. Bagaimana kita menghadapi sebuah penderitaan? Penderitaan yang datang di dalam hidup kita. Belajar dari Yesus di bagasat turpukon, bagaimana sikap Yesus menghadapi sebuah penderitaan. Ketika bayang-bayang salib semakin jelas dan detik-detik kematian semakin dekat, didok Yesus do macai marsak situtu do rohakku hirana mate do dison mahamu dungo rap do kotau macai marsak situtu do rohakku hirana mate do dison mahamu dungo rap do kotau. Hatiku sangat sedih seperti mau mati rasanya. Penderitaan na niya dopan ni Jesus sasitong na tung macay borat do dihilalay bana mangadopi si taon ni siyan si hajol maon. Alani dia butuh topangan. Di dokibana tu si siyan nay disommahamu rap do kota. Nataberk siya turpuki, dia tidak menghindar dari kematian itu. Dia tidak menghindar dari penderitaan itu. Tetapi dia tidak mencari-cari penderitaan itu. Karena itu saudara-saudara, dia menikmati penderitaan itu. Dan dia semakin dekat dengan Bapaknya. Lam jonok tua dopan ni dipata. Dia menikmati. Memang idoki bana sahirana mate duhulala macai marsak situtu dorohakku. Saudara-saudara, penderitaan itu adalah penderitaan yang bila mungkin ia ingin hindari, bisa dia hindari. Alai di doki bana namu tarbahenau manal puho si inumonon.
alaidak sakappu sakapmu do. Maka saudara-saudara, penderitaan, kematian bagi Yesus bukan yang dicari dan bukan yang harus dihindari. Jadi dang na dilului Yesus si taononi, alai naikon adopan ni Yesus do si taononi, ala ni ulaonna humokop jolma bardusai, ainunga di ihot si taononi jolmai, ala ni ikon har-haron ni Yesus do jolmai sa si taononi, jalaikon marsi taono do ibana. Salinai penderitaan bagi Yesus bukan yang dia cari dan bukan yang harus dia hindari, tetapi penderitaan itu yang harus dia hadapi. Alanido dihamokkan hina holongan alamar sitaono dozolmai, maka Yesus itu adalah Allah yang turut menderita. Napa dua dihamokkan hina holongan au tarbahenau amang salpuho masih inumosianau alai tahe unang mamarburu toro hakku rohamdo hacit do si taonon na ngadupan ni Yesus hacit ai pola merhippel hudukna madabu saya songo mudar ala ni duk ni si taonon ibana ala ni duk ibana namun natar bahenau walia maksal puho masih inumono sianau alai dak sakappu dang rohakku rohamdo. Maka saudara-saudara, Yesus menghadapi penderitaan. Bila penderitaan memang adalah harga yang harus ia bayar untuk hidup, yang berarti itu pula yang akan ia lunasi. Penderitaan yang akan dilalui oleh Yesus adalah penderitaan yang harus ia bayar untuk hidup, maka itu pula yang akan ia lunasi. Alani durak pole kojolomati hita lau mangargaho ngulu ainunga diargaho debata hiam marhite-hite Yesus Kristus nguluta gabita hanguluhom mahanguluat si saliling nililingna jala ido na nigarar ni Yesus marhite-hite si taonon ni Yesusi. Amin. Mauliate maali Tuhan dang disalpuhok ko si taononi mauliate maali Tuhan dibulusodo si taononi asalam conok ko tuamai mauliate maali Tuhan dibulusodo si taononi dalam manggarar utang ni dosa nami asa mengulu kami atong mauliate madidenggan di basami aturas si taonon nami hiad duyali Tuhan alay nung nga si taonommu gabi marhamonanga kami hinorhon ni si taonom mi pinuji pinasangap maho sahat rodi saliling dililingna. Amin. Tapasahak mapiliatta marid di mahita.
piliatta. Ali di bata ama nami na di benua gijang hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan dot na sauli basa na mauliutus. Upasat tami masyan na nilihom itu hami pilihan nami tuho. Sejalo mega biwap na hutcus di julum. Pasu-pasu meja laramoti. Asa hupar hasya kami pilihan opati bulhon harajaumu di tonga-tongan huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutad dahami godang nisi lehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen rak mangidoho mahita ditangiang hato patai. Aliyama nami na di benua gijang sai pinurbadia maguarmu. Sai Roma harajaum. Sai saut molomoni roham di benua tongosongon na di benua gijang. Lehon matuhami sadero kanguluas siapari. Sesa medosa nami songop panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami tugi hot tu pangucunan. Peluam kami siap pangaku. Ay corona punah harajaun. Dohot hakukuon. Rudi hasangapon saliling nililing na. Asini rohani Tuhan Yesus Kristus. Holong ni rohani debata ama. Dohot parsaoran ni tod di purbadia ima na mangaramoti hamu saluhutna. Amin. Nami na sa hulong alarong do di patupa snack lapet dot minuman tapay mama ingat tabi nasama tu na poso na makubesi na poso masuk mamu na makubesi ina Deborah mak kungwan ina Deborah lau makobasi sile tanak sonia si tio itu akan ada dua nami hudul mak.